Norok jotono saimana Bubagra bai Gumoti district ni DM to tamo gotona wngwi tong. Abono twino chini YTF rok o jaga protest khaikha, Gumoti district tangphang nokno bo borok tala rikha. Tala rimani pore phano se action naharjakya, ulta o jagani additional SP bai SP se transfer khai rohorjago. Hinkhe norok uansuk naidi bisingtwi DM bai tak bortoman sorkar tamo tong, bisingtwi relation tamo tong. Bahai khe Torit Kanti o jaga PM Excellence Award rok man tong, norok saimana PM Excellence Award mano to osoi maya osoi borok kubuni DM tei kubuni jagani district ni DM bo manwi mankhumo bo bahai khe mankha. Kwbangma bisingtwi tongo. Yang khe jut sorkar tongwi tongo, phiyaba Bubagrani twi kaisa samung chikonsa se o DM no transfer ba o jagani norwi maya DM post ni. Hinkhe tamo ba sorkar, jut sorkar tongwi tamo ma norokno uansuk naidi. Kaisa corona somoio Manik Kutto rok bo jaga o sadi phuru wansa rok, sadi o corona ni somoi DM thango o jaga kaisa kisa hangama khaima bai se o jagani DM transfer wng thango. Haino normal borok rok khaima se. Bubagra kaisa Tripura ni bubagra wng tongo chini borok rokni. Biono aswk opoman khai tongwi se tabuk phano o Torit Kanti Chakmano norwi maya ba Tripura sorkar kuno khaya. Jut sorkar khe tongwi tongo hinkhe norok uansuk naidi. Borok chini borokno bobo hai khe nai ba bongni borokno hinkhe bobo hai khe nai. Norok comment khai tamo sana muchung sadi, jut sorkar tongwi tongwi phano kuno action naharjakya.